Ettán ekkán háyator mazé tor dorbare tui aijja zena goríballa cámila dhálarore gosái diyó de, Allah kiyamotor moidanor mazé کتا جب تختہ پر ہوگا، عدالت کیسا ہوگا، شان اللہ اور باقی سب فنا ہوگا۔ Allar dorbaror mazé Allaye fusár loibo, ó Sódardiyar Mahadullah, Kolimullah, Solimullah, Harimullah, tor dorbare tui cámilar mazé foóñsai diyé de, entú kair koumor átor mazé diba de, fotor mazé 200 300 de tor dorbare zena goijjé de, tui bordac gorí aijjó, toré hoó de tui yó. Aijja añár dorbaror mazé tolla kessú nai, tui jahannamot zagói, أذابتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون. Kiyamotor moidanot hodún maincóre Allaye daki aró hoibó de, duniyar mazé Malaysiar tiañ hábilaiyós, no buzó né ki de? Dalali gorí aró monca fura gorí félai tolla kessú nai. Kual sai sai lati mari mari aró, kualor sul dóri aró, beri loi aró hóittorat, zonjir loi bani bani, sesai sesai, jahannamot dibo, Malaysiar tiañ hoódde, nizor zer fuare cámila dhálar átor mazé gosái diyó de. Suke deikké hane fúinni, raitor mottor, benda babattor fotor mazé zoma raké, ítara fulic aiyér buli hoi, nelar goi bar tuli bilot. Ó bái, tuáñra masor dular mazé, ire bilai, kamarar bútore neka sera zamai, bilor mazé, dambunar mazé, neka sera morot fua goroi, maiya fua goroi, boire mottor, cóitanne hámaka zena goráibo ki no goríbo? Yahá tak ki ehón to bole cámila zaile mottor koronar dabai hóra di bukko 4 mac olla mari di. Hotá buijjó né? Yar agottún Allar kosom háiyor de, añárar nizor farat, añárar dhakor maiyafua uggúa Malaysia ziyarot zaiba de baiccá óibo. Daral ókkol hozonor fua de har faibar nai, bolod guru.